Gdje si bojovniče? Odi da samo snimim to. Što te ova sasekla malo? Ajmo, ošišajte to, ne vidi čovjek jebote. Melita, ošišaj mu malo, ne vidi čovjek jebote. Ajde, daj mi ko je ovo uparkirao gore. Dobar dan, gospodine, što to vi mene nikako ne pozdravljate, tu dolazite stalno. Molim? Dobar dan. To je prvi put da vi meni kažete dobar dan, što vi mene ne pozdravljate? Jeste vi mene ikada vidjeli ovdje? Ti si zet? Je li živ taj Kazić? Je, još uvijek. Je, tako, ja sam poželio dug život, nek se pati fino. Iz onoga ćoška, vidite, on je meni 5 metaka ispalio. Onda sam ja to paranormalno tražio, jer je imala samo jedna odsječena grana, a moglo je se razni. U 4:15 ujutro, sljedeće jutro, 10 policajaca nije pronašlo ga. I u 4:15 ujutro meni kaže nebeski glas, pregledaj bor, ja pregledam i nađem drugu granu, samo malo zapelo. I tad sam imao 2... To mene fakat ne zanima. Ne trebate svjetlu noć ostavljati, jer ja nemam potrebe prelaziti više tu. Za njega. Jesam, bio sam, ali on nije za mene bio ni dana što je 5 metaka u mene ispalio. Šteta da te nije pogodio. Bravo, sad smo to registrirali. Živjela ti meni doživotno. Jebat ću ja i tebi majku. Slušaj, što se mene tiče, ti si slobodan, znaš. Dobre. Samo ćeš i ti biti zatrovan svim tim, znaš, pa ćeš malo... Neću, ne boj se. Jabuke sam bio uzimao tu i našao sam škare. One zelene bile su dole nastave. Škare sa zelenim drškom. Dobro. To su vaše, jel' tako? Da, pretpostavljam. Dobro. Da li želite da ih donesem ili da imam za uspomenu? Pa gle, ako si uzeo s mojeg, bilo bi lijepo da vrati. Ali to nije tvoje, jebega. To je Nino, dobro. A, znači, ženu, kćerku jebeš, onda je sve tvoje isto. Dobro. Bojovniče! Ne bi, nisam peder jebote, kako bi te ja je... Imaš li novih elektroda, trebalo mi 2-3? Imam. Nemaš kurac, samo ne daš. Jebote, dobro ti to variš. Samo ne variš dobro. Šteta što me nije pogodio, a? Jebat ću i majku. Di si VKV? Slušaj me, kontrolira da li si upotrebljavao to. Aha, dobro, da čujem i ja. Joža, defino da ja čujem. Ja naučim. Normalno, brate. Šta, ne ide dobro? Neka, nemoj antidoktor jebote to. Svaka mene snima. Pa ti si mene lijepi, fini ga imaš vidu. Bil se ti naljutio ako ja onome tvome starijem Nikoli malo nos? Izvolite. Slušaj, kad se budeš prevrtao, ja ću zamoliti Sajbabu da tebi ništa ne bude, ali da njoj bude, tako da znaš. Dobro? Evo sačekaj samo malo da ja tačkama prođem. Kaže, htio sam reći aknem ti ga, ali neću, ajde. Ajde, prolazi. Da vidim kakav si vozač. Ajde, kad se budeš prevrtao, znači samo ona ide i pas se sačuvati tebe. Dobro, idem sada, moram ići. Sretno! On će tebe poslušati. Dobro, malo grudnjak ipak Melita stavi, znaš, ipak jebe ga godne čine su. Ma ne sekiraj se. Ma ne sekiram se ja, ni što ti zuba nemaš, znaš, ali ili koliko, 1, 2.